Widih, di situ banyak sekali mainan-mainan berlumpur ataupun benda-benda berlumpur. Wih, apa saja ini teman-teman? Widih, cuma satu yang tidak berlumpur. Wadidaw, keren-keren sekali teman. Wih, coba lihat. Wih, berlumpur sekali teman. Wow. Oke teman-teman, mainan-mainan ini kita kumpulkan ke dalam keranjang ini teman. Ini kakak sudah siapkan. Widih, kita kumpul satu persatu, nanti kita bersihkan. Widih, apa ini teman? Wih, masukin ke sana. Wih, oke, apa ini? Wow, kecil-kecil kali. Widih, keren. Wow, wih, ini agak besar teman. Wih, berdanam. Kita taruh sini. Widih, mantul-mantul. Wow, apa ini? Roda dua. Widih, keren sekali. Mantul. Kita kumpulkan semua teman-teman. Widih, sangat kotor berlumpur. Wow, cuma ini yang tidak berlumpur teman. Oke, kita taruh keranjang teman-teman. Wih, keren sekali. Wow, mantul-mantul. Widih, mana lagi teman-teman? Wow, apa ini? Wih, keren sekali. Wow, besar. Kita kumpulkan teman-teman. Widih. Wow, ini nampaknya mainan tembak-tembakan. Oke, taruh sini. Wih, ada kakinya. Wow, apa ini teman-teman? Hehehe, ada tangannya, keren. Oke, kita bersihkan nanti. Widih, ada satu lagi. Wow, di sini sudah mau penuh keranjang teman-teman. Wih, ini mainan-mainan di sini sudah habis semua kakak kumpulkan ke dalam keranjang. Oke, kita cari air bersih. Oke, kita untuk membersihkan. Let's go. Wow, lihat teman-teman. Di sini sudah ada air bersih. Wis. Oke, mari kita cuci mainan-mainan ini teman-teman. Widih, apa saja ini? Wow, beroda 4. Oke, kita bersihkan. Wadidaw, keren sekali nampaknya teman-teman. Widih, yang ini namanya mobil truk. Wow, keren sekali mobil truk pasir. Oke, taruh sini. Wow, apalagi? Wehehe, ada tangan-tangannya teman-teman. Siapa ini ya? Oke, kita bersihkan. Widih, jadi bersih. Wow, yang ini Ultraman. Don't have to ask me twice! Snake Axe! Wadidaw, keren sekali. Ultraman superhero. Taruh sini lagi teman-teman. Widih, ada lagi yang berlumpur. Wow, keren. Wow, mantul-mantul. Yang ini adalah bus telolet. Wow, sangat keren sekali teman-teman. Wow, mantul-mantul. Widih, ada yang kecil. Wih, apa ini teman? Meletus sekali. Wadidaw, keren sekali. Yang ini namanya jet tempur. Wow, keren, sangat mantul. Oke, taruh sini teman. Wow, ada lagi yang sangat berlumpur. Widih, wow, sangat kotor berlumpur. Wow, apa saja ini teman? Wadidaw, keren sekali. Widih, yang ini namanya bus Tayo. Tayo! Wadidaw, sangat keren sekali. Oke, taruh dalam sini teman. Widih, masih ada lagi. Wow, apa ini? Ini ada kakinya teman-teman. Nampaknya hewan ini. Kita bersihkan. Wehehe, mantul sekali. Yang ini adalah dinosaurus. Wih, keren. Taruh sini teman. Wow, apa ini teman-teman? Widih, panjang sekali. Oke, taruh sini. Wah, mari kita bersihkan. Mantul-mantul.
Wadidaw, ini namanya mainan tembak-tembakan. Wow, sangat keren sekali teman-teman. Wih, mantul. Oke, taruh sini. Wow, apalagi nih? Wih, mantul. Wehehe, menyala abangku. Keren, rupanya ini motor balap. I've also pitted. There is the Gian Antonio, who was second on the road, wasn't he? Behind Fermin Aldeguer before they did their bike swaps. Widih, motor Valentino Rossi. Mantul sekali. Kumpulkan. Wih, wow, masih banyak mainan-mainan berlumpur. Apa ini teman-teman? Wehehe, mantul sekali. Yang ini namanya mobil Lamborghini. Wih, sangat keren sekali teman. Mobil termahal. Wih, taruh sini. Wih, masih banyak. Apa ini ya? Beroda 6. Kita bersihkan. Wah, apa ini teman? Nampaknya kakak kurangan air. Widih, widih, keren sekali. Wow, ini namanya truk molen. Wih, mantul sekali untuk mengecor jalan teman-teman. Widih, mantul-mantul. Wow, apalagi teman-teman? Widih, sangat kotor berlumpur. Let's go untuk membersihkan. Wow. Wehehe, jadi bersih kawan-kawan. Widih, rupanya ini adalah truk membawa roket. Wadidaw, mantul sekali. Ini untuk peralatan tempur teman-teman. Taruh sini. Wih, masih banyak lagi teman-teman. Wow, apa ini? Wadidaw, sangat kotor berlumpur. Let's go. Wow, apa ini teman-teman? Wadidaw, keren sekali. Rupanya ini mobil Pak Polisi. Wih, sangat mantul. Yang ini adalah mobil patroli. Keren sekali. Widih, widih. Wow, apa ini teman-teman? Wih, sangat berlumpur. Wehehe, keren sekali. Rupanya ini adalah bulldozer. Wadidaw, sangat mantul. Oke, taruh sini lagi teman-teman. Widih, masih banyak. Wow, apa ini teman? Ini tidak ada lumpurnya, cuma terkena sedikit. Oke, kita cuci. Wih, keren sekali. Wadidaw, mantul-mantul. Rupanya ini adalah pesawat Garuda Indonesia. Wih, keren sekali. Oke, kita taruh sini teman-teman. Wih, masih banyak lagi teman. Wih, sangat kotor berlumpur. Oke, mari kita cuci. Wow. Wadidaw, keren sekali teman-teman. Wih, rupanya ini mainan tembak-tembakan. Wih, mantul-mantul. Oke, kita kumpulkan teman-teman. Wow, apalagi ini teman-teman? Wih, sangat kotor berlumpur. Oke, mari kita bersihkan. Wadidaw, keren sekali rupanya teman-teman. Widih, rupanya ini adalah seekor buaya.
Wis, mantul. Ini buaya darat, teman-teman. Oke, kita kumpulkan. Wehehe, ada baling-balingnya. Wih, sangat kotor berlumpur. Wih. Wadidaw, keren sekali. Yang ini namanya adalah helikopter. Widih, nampaknya ini helikopter TNI, teman. Wis, mantul-mantul. Taruh sini lagi, teman. Wehehe, masih ada 3 lagi. Wis, kotor sekali. Oke, lanjut membersihkan. Wadidaw, keren sekali. Wis, mantul-mantul. Yang ini adalah mobil Lamborghini. Wis, keren sekali. Oh, mantap kawan-kawan. Taruh sini lagi. Wis, masih ada 2 lagi. Wow, apa ini? Wow. Wih, sangat mantul teman-teman. Wehehe, yang ini adalah anak bebek. Guys, let's not get cheesy, okay? Ready? Fire! Wah, mantul-mantul. Kita kumpulkan. Wis, ada 1 lagi rupanya teman-teman. Widih, sangat kotor berlumpur. Wih. Wadidaw, mantul sekali. Yang ini namanya kue donat. Berguling, 1 donat jatuh ke panci coklat merah. Wow, sangat enak sekali teman-teman. Oke, kita taruh sini. Widih, ini mainan sudah kakak bersihkan semua. Widih, jadi bagi teman-teman yang belum subscribe, jangan lupa subscribe. Oke, sampai jumpa.